Tinini video wngkha khoroksa vlogger Mary Debbarma ni bagwi. Koyek din swkango ang bini comment no nugwi amswk kheno tension kakha. Tini khe yokliya video ma swnamkha. Phaidi hinkhe bayapsong o comment no tamo hwnwi swijak abono silaina swkang bo channel o comment khaijak, tamoni bagwi abo hai comment khaijak abono swkang silainai. Koyek din swkango kaisa individual news channel tongo Tiprasa News Official hwnwi. O channel o Mary Debbarma ni YouTube income no twigwi news cover khlaijakha. Je kwtal vlogger phainai rokno motivate khaina bagwi phano wngkha, but nwng o jaga tamo hwnwi comment khaikha? Are YouTube ni policy tongo, YouTube ni rang manmani rokno YouTube o sai manya, sakha hinkhe account delete khaijago. Do abono to nwng kunu bujiya sujiya sui phano rokhana, aboni pore o tamo sui abono to ulo salainai. Haiphano Mary Debbarma ang nono swngna muchugo, nwng bo jaga o YouTube ni policy o nwng obo hai khe swijak nukha, keboni income reveal khaikha hinkhe account delete wngnai hwnwi, nwng abono proof de rwi mano? Do akon nwng kunu proof rwna nangya, ang nwng roi rwsua nwng YouTube ni income reveal khaimani channel delete de wng wngya? ये जो take channel का आरपीएम है, आरपीएम मतलब होता है 1000 व्यूज पे कितना बनता है। 1000 व्यूज पे टेक चैनल पे मेरा बनता है 0.76 डॉलर अभी के टाइम पे ओवरऑल आरपीएम। आज तक मनोज दे ने अपने कभी भी चैनल की अर्निंग नहीं बताई है। चलिए बात करते हैं मनोज भाई की अर्निंग की। कि आज का जो ये वीडियो टॉपिक है, ये टॉपिक पूरा का पूरा सौरभ जोशी भाई के ऊपर में है कि ये मंथली यूट्यूब से कितने पैसे कमाते हैं फिलहाल इस टाइम पे। तो जो बात है, जो सबसे बड़ा झूठ है, वो ये है कि आप यूट्यूब की अर्निंग को, अपनी अर्निंग को आप यूट्यूब पे शो नहीं कर सकते। बहुत सारे यूट्यूबर को सुना होगा ना, भाई मैं यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ है अपनी अर्निंग दिखाना। सच बताऊं, ये बात झूठ है। आप अपनी अर्निंग दिखा सकते हो, यूट्यूब की कहीं भी किसी पॉलिसी में ऐसा नहीं। 3 million ni sai phano kwbang kok subscriber nijeni sakni income no nwng nijeno reveal khai tongo. 2 lakh ni sai phano kwbang kok subscriber Manoj De ni income reveal khai tongo. India ni number one vlogger hinjaknai Saurabh Joshi bini income no Manoj De reveal khai tongo. Borok ni channel de delete wngkha ba? अरे बस कर भाई। Do akon o bai korno bad rwlai sio nwng bobo siya ba haino comment khai phano rwjak khana khaklaio tini le chini o chikon tete video ni bisingtwi bobo saiman khana hwnwi. Phaidi hinkhe bayapsong a comment no amswk bai payakho teibo kwbangma swijak tongkho aborok tamo hwnwi swijak abono nai nailaiba nwng. Takhuk nwng buini bepar tei vlog ba video sramyawi nini talent no phunuk khe belai no hamkuknai. Buini mwkhang bai buini sakphang bai rang no ta ajidi, buchikha, hambai. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Nwng samani mote hinkhe je YouTube o face reveal khayawi voice over khainai rokni hinkhe kunu talent se kwrwi haino ble. सही पकड़े हैं। Phoi ai bachakha hinkhe camera ni bwskango nangya nangya tini khe ayang thanglainai, tini khe ayang gurilainai, tini khe mo hai chalainai, tini khe mo sunglainai, obo hai khe video swnamnai rokni sini talent tongo, chini khe kunu phan kwrwi. गजब बेइज्जती है। Are nwng sama tomo haino wngwi tongkha, buini sakphang bai buini mwkhang bai video swnamyawi nijeni talent no phunukha hinkhe teibo chakuk hamo hinmani ba talent kwrwi no direct direct hinmani kwlai tongkha ble. Nini mote hinkhe to A Secret Life Diary bo talent kwrwi ni wngwi tongkha, Da Kokborok Disclosure bo talent kwrwi ni wngwi tongkha. Teibo kwbangma India o voice over khaigwi video swnamnai tongo, tabok Rehasya Talk Show, Hindi Vibes, Kokborok Diary Vlogs, Hindi Countdown, teibo obo hai hajar hajar channel tongo, chini hai channel chikon rokno to bad siridi. Phiya ba nini mote hinkhe aborok jotono talent kwrwi mang sina na? अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। Mary Debbarma nwng buini talent tongo de kwrwi de abono sana swkang nwng nini spelling mistake no se thik khainani wansok di. Nini talent bwswk jora twi tong abono sana nangya, chwng nini talent no ek bosor swkango no nugwi paijak. Phiya ba chwng a kokno tisawi saya, tamni hinkhe chwng nwng hai sapri YouTuber wngya, buchikha da? I am sorry, Babu. Phaidi hinkhe bayapsong o Mary Debbarma aswkno sak sakno talented borok hwnwi wansogwi tongo hinkhe bini video khe bwswkbo informative video nai nailaigana kisa. Norok ang bai baksa nai tongdi, ang bai samani norok khe chana muchung bagwi tongmani khwtwi tamo logi do. Musukuri. बोलो जुबां की से। Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Abo hai nwng sinai ta tei tamo English medium o class 9 jora de porikha jani nang nangya vlog rogo English salai sinai. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Abono live tei sadi ta. Mary Debbarma ni bagwi ang tei besi kok kwbang sana muchukya. Nwng bono demotivate khaina muchugwi de obo hai comment khai, haya khe ba bini video o views kwbang phaijak nugwi de nwng abo hai comment khai, abono to chwng siya. Phiya ba bui nono kwbangma borok sininai tongo, nwng obo hai nang nangya comment khaiya tong khe nwng chanai, kebo chaya wngwi tongkha hinkhe ba nwng abono kwchang bai bujok mano. Phiya ba o jaga o nwng kebono talent kwrwi pho obo hai rok khe samani belai kheno chaya kwlai thango. Bo nini comment no nugwi o video no private khaimani yagulo tabuk bo kaham khe video upload khaiya wngwi tongo sak sakno demotivate wngjagwi. Aboni bagwi ang nono sana muchugo, bui nono kwbangma borok sininai no tongo tei respect bo khai tongkho. Bo nini comment nukmani yagulo bo nono thaisa phano reply rwya karwi nai, nono respect khaimani bai bini video no private khai rwgo. Abono nwngbo kisa buchiwi naidi kaham khe, tinini video no amswk kheno pairwlai sinai tei bisi kok kwbang sakha hinkhe limit cross khaigwi rw hinjaknai se. Hambai.